και κάποιων τροπολογιών που δεν τα είπε όλα, αλλά νομίζω ότι είναι ανοιχτή αυτή η πόρτα και πρέπει να την αξιοποιήσουμε περαιτέρω. Είναι πολύ θετική η συνδρομή του κ. Ευαλέτου και της Γενικής Γραμματείας εν γέννη. Λοιπόν, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, στελέχη της Αποκεντρωμένης Διοίκησης Μακεδονίας Θράκης, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Περιφερειάρχες, στελέχη της Περιφέρειας, στελέχη του Υπουργείου, είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να απευθύνω αυτό το χαιρετισμό εκ μέρους του Συνδέσμου Επιχειρήσεων Αμάρου Μακεδονίας Θράκης, στο πλαίσιο του 8ου Global Stone Congress, που φέτος φιλοξενείται στη Δράμα. Ένα τόπο με βαθιές γεωλογικές, ιστορικές ρίζες του χώρου του Μαρμάρου, την δυναμική εκβιομηχάνησή του και την εντατική ενίσχυση της αναπτυξιακής του προοπτικής. Η ευρεία περιοχή της Δράμας και γενικότερα η Ανατολική Μακεδονία αποτελούν ένα από τους σημαντικότερους πυρήνες εξόρυξης και επεξεργασίας μαρμάρου όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά στην Ευρώπη και στον κόσμο. Με έντονη εξαγωγική δραστηριότητα και αναγνωρίσιμη ποιότητα προϊόντων. Ενδεικτικά μόνο θα σας αναφέρω ότι στο νομό Δράμας, με αιχμή του δώρα του συλλαβωνικές εκμεταλλεύσεως εντός των ορίων του Δήμου Νευροκοπίου και κυρίως στον Πόλακα και στο Γρανίτη, αλλά και στους κήτρους του Δράμας, εξορίσσεται και εξάγεται το 80% της συνολικής ποσότητας των εξαγωγών του κλάδου μαρμάρου στο πανελλαδικό επίπεδο. Αυτό χωρίς βεβαίως να παραβλέπουμε και τη σημαντικότητα άλλων εξορυκτικών κέντρων του ελληνικού μαρμάρου και ειδικά στην Ανατολική Μακεδονία, όπως είναι το χιονόλευκο μάρμαρο στη Θάσο, υλικό κυρίαρχο στην παγκόσμια αγορά μαρμάρου, αλλά και το ημίλακο Καβάλας, υλικό το οποίο κυρίαρχο στην εσωτερική αγορά της Ελλάδος, η οποία δεν είναι καθόλου αμεληταία. Σε κάθε περίπτωση, η ανάδειξη και αξιοποίηση των επιστημονικών δεδομένων από τις επιχειρήσεις του κλάδου μας είναι δεδομένη. Χωρίς βεβαίως αυτό να είναι αυτός ο σκοπός. Διότι ο στόχος που έχουμε θέσει της βιωσιμότητας και της ανάπτυξης επηρεάζεται ισχυρά από εξωγενείς παραμέτρους, όπως είναι οι γεωπολιτικές εξελίξεις, οι ποιοτικές διακυμάνσεις του χρηματοπιστωτικού τομέα και κυρίως η εξέβρεση, αδειοδότηση και εκμετάλλευση νέων υλικών και κοιτασμάτων, καθώς και η αντιμετώπιση του παγκόσμιου ανταγωνισμού. Ο Σύνδεσμος Επιχειρήσεων Μαρμάρου Μακεδονίας Θράκης συνεργάζεται με ακαδημαϊκά και τεχνικά ιδρύματα και υποστηρίζει δράσεις βιωσιμότητας, εκπαίδευσης και τεκμηριωμένης γεωλογικής έρευνας. Πάγιες αρχές των επιχειρήσεων του κλάδου μας και του συνδέσμου είναι η βιώσιμη και ισόρροπη ανάπτυξη με σεβασμό στο περιβάλλον, η ασφάλεια στη λατόμευση και στις εν γέννη εργασίες και η συμβολή στην επίτευξη και διατήρηση της κοινωνικής συνοχής. Αυτό με την εγγύηση χιλιάδων θέσεων εργασίας και ταυτόχρονα υγιή έκφραση της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η ανάπτυξη του κλάδου μας δεν μπορεί να επιτευχθεί χωρίς στενή και διαρκή επαφή με την επιστήμη. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η αλματώδης ανάπτυξη την τελευταία 15ετία της Υπουργείου Εκμεταλλεύσεως σε υφιστάμενη ανατομία, σε συνδυασμό με την επιφανειακή εκμετάλλευση, καθώς επίσης και οι πρόσφατα προωθούμενες τροπολογίες του Συνδέσμου και εθνικό για λατόμευση προς το ΙΠΕΝ, αυτά στα οποία αναφέρθηκε και ο κ. Σαϊφαλίδης. Η τεχνογνωσία, η συστηματική μελέτη των υλικών και η πρόοδος στη γεωτεχνική κατανόηση των κοιτασμάτων αποτελούν βασικούς άξονες ενός νέου μοντέλου για το μάρμαρο ως φυσικό λίθο. Και επίσης η διαρκής ενσωμάτωση των περιβαλλοντικών κριτηρίων, τα οποία βγαίνουν στην επιφάνεια διαρκώς, όλοι αναφέρονται σε αυτά και οφείλουμε κι εμείς, σαν ένας κλάδος μαρμάρου, σαν ένας κλάδος ο οποίος προσαρμόζεται στις εξελίξεις, να τα συμπεριλάβουμε στην ατζέντα μας και να τα αναβαθμίσουμε. Το Global Stone Congress έχει μια θεματολογία πολύ ευρεία και έχει και υψηλή στάθμιση συμμετεχόντων. Αυτό θα το διαπιστώσουμε από αύριο το πρωί, από τις εργασίες και τις τοποθετήσεις των συνέδρων. Αυτό αναδεικνύει ακριβώς αυτή τη μετάβαση που περιγράψαμε πριν. Δηλαδή, μια μετάβαση από την παραδοσιακή παραγωγή
στην επιστημονικά τεκμηριωμένη αξιοποίηση, από την εμπειρική γνώση στη μεθοδική ανάλυση, από το τοπικό στο παγκόσμιο. Προσωπικά θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι ο σύνδεσμός μας υποστηρίζει ενεργά την ενίσχυση της επιστημονικής γνώσης στον τομέα του φυσικού λίθου και τη διασύνδεση των επιχειρήσεων με την ερευνητική και ακαδημαϊκή κοινότητα. Αγαπητοί σύνδεδροι, σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας στην Δράμα και ευχόμαστε κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Είμαστε βέβαιοι ότι οι ιδέες, οι εισηγήσεις και τα πορίσματα του 8ου Global Stone Congress θα αποτελέσουν πολύτιμη παρακαταθήκη για όλους μας. Αναφορικά με το γιατί το Global Stone Congress στη Δράμα, αναφέρθηκαν όλοι οι προλαλήσαντες, αλλά λίγο αργότερα θα μας το εξηγήσει πολύ παραστατικά ο κ. Παξεβανάκης, επιχειρησιακός διευθυντής της Nordia. Σας ευχαριστώ. Ladies and gentlemen, dear participants, I have the honor and the privilege on behalf of the marble sector of the marble business in Drama to welcome you on the 80th Global Stone Congress. My name is Konstantinos Salanakis. I work as Operations Director for Nordia Marble, and I would like to present you briefly our activities. I'm sorry to handle the sound better, yes. Our activities, our marble activities here in Drama, who bring Drama to the position as global capital of the white marble. Okay. Starting, as many of previous speakers, from the antiquity, the white marble, it was a symbol of excellence. It was and still the symbol of excellence. Starting from Athens, where at that time were the capital of the white marble, with famous works such as the Parthenon, Praxiteles, Hermes of Praxiteles. We are coming to nowadays, where the city of Drama is the global capital of the white marble. Nevertheless, what I regret is the following. Despite that this is a fact, this is an undeniable fact, Drama is the global capital of the white marble. If I told you, if I'm asking you, tell me the first word that populate your mind by hearing the word Drama, apart from this community, nobody else can say that, Drama, yes, Kostas is the capital of the white marble. No, most of us will say, Drama probably is linked to the theater, it's comedy, it's tragedy, it's like that. No, we have to say that Drama is the global capital of the white marble, despite the fact that we don't have the reputation, we don't have the glamour of Athens or Caracas. Let's give some numbers. In Drama, we have more than 70 companies involved in the marble business, directly involved. More than 2,500 people also work there. We have 30 active quarries, 10 kilometers square of quarried areas, more than 100,000 square meters or 10 hectares underground quarry. Our exports, more than 300 tons of marble and the corresponding income, more than 400 million of euros. These are coming from export. What are the competitive advantages of the area? First of all, we have the marbles, unlimited sources of white materials. Second, high-skilled people. We have a deep know-how, and this deep know-how we are striving
to keep up with the cutting-edge technology and innovation, with collaboration of different organizers. We'll see them. And also, we have the financial capacity with investments in order to invest in technologies, machinery, and equipment. Very fast, I will present you the beauties of Drama marble. First of all is Volagas. Volagas is the marble, well known all over the world, with annual production of 200 tons per year of blocks. We have different companies involved in Volagas production, quarrying, like Kyriakidis, like Tinos, Nordia. Another famous material from our area is Ariston. Ariston most likely is the purest white marble quarrying in our area. Quarrying, extracted and commercialized by Pavlidis marble. Danai, production of 60,000 tons per year, quarried and commercialized by Piros. Pingon white, another quality of white marble of Drama, with a production 50,000 tons per year. Kygnos and Victory, production of blocks 30,000 tons per year. By summarizing, in Drama what we have more than 100 wide trade marks which represent marbles coming from our area. More than 100 trademarks. This is a big number. So, our goal is to ensure sustainability. Nevertheless, in order to ensure sustainability, we have to go with different parameters. First of all, is economic viability, environmental responsibility, the social impact of our activities, and to collaborate with our partnership. For that reason, what we need innovation, sustainable innovation. We have to create, to do new things in order to go with all these parameters. For that reason, the marble companies have established quite deep collaboration with the biggest academic establishment of the country, such as the National Technical University of Athens, the Kapodistria University of Athens, the School of Natural Resources Engineers in Western Macedonia University. As an example, in order to cope with all these parameters, is underground marble quarry. We want to extract the marble and to reduce at the same time our environmental impact. Underground marble quarry is one technique which is developed here in Drama, which improve our performances. We extract the marble and at the same time we reduce our environmental impact. Nowadays, 4 companies are activated here in Drama in underground marble quarry, and more than 10 hectares, 100,000 square meters of underground quarrying are in Drama. For example, what do we use? Only to have an idea. This is the collaboration, the result of the collaboration with our university and our polytechnic schools. What we have developed? We have developed engineering tools quite sophisticated in order to cope with underground excavation. Numerical models, we calculate stress, strain, displacement field. At the same time, we have developed methods with sensor, and we monitor what's going on in real time inside our quarries in order to secure the safety of the quarry, and we are capable at the same time to have
the safety level of the wall of the whole quarry. This is something that is not something stable. We improve this day by day with the collaboration of the universities and the polytechnic schools of the country. One thing which is presented last, but is not least, is the people. In order to do all this, we have developed, a culture has been developed in Drama, a culture of traditional, high-skilled craftsmanship. Without our people, we cannot develop no one of these activities. By coming back to my initial timeline, we can say, okay, starting from Athens, Pentelikon Thassos, we go through Carrara, Roman Empire, Byzantine, Ottoman empires. Carrara represented by Michelangelo, etc. Since recently, Drama takes the place of the capital of the white marble. Carrara, Thassos, Pentelikon still exist, but now Drama has the production, has the mind, has the power to be and to stay the global capital of the white marble. I would like to thank you for your attention.